ในครั้งที่แล้วมาเราได้พูดกันถึงข้อความนำเรื่องให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าอริยสัจในครั้งนี้ก็จะพูดถึงตัวเรื่องอริยสัจโดยตรง Last time we spoke about some introductory matters regarding the Noble Truths. This time we'll speak about the Noble Truths, the Ariya Sacca, directly. มีข้อความสำคัญที่จะต้องพูดก่อนก็คือความหมาย ของคำว่าอริยสัจท่านทั้งหลายได้ยินแต่ว่า Noble Truth ยังเป็นที่สงสัยอยู่ว่ามันจะตรงกับคำว่าอริยสัจหรือไม่นี่จะต้องพูดกัน Something of great importance that we must examine from the start are the words Ariya Sacca themselves. Most of you have only heard the words Noble Truths, and for us there's still quite a bit of doubt whether or not the words Noble Truth are a sufficient and proper translation of Ariya Sacca. So we should look at these words as the first thing. คำว่า noble อาจจะมีความหมายตามธรรมดาว่าประเสริฐหรือว่าน่าเคารพนับถือเท่านั้นก็ได้ แต่คำว่าอริยสัจอริยะนี่มันแปลว่าปราศจากข้าศึกลองเทียบดูว่ามันต่างกันหรืออย่างไร The word noble generally can mean something like excellent, exalted, honorable, respectable. However, the word Ariya has the meaning to be without enemies. Ariya means without enemies. So do these two words correspond sufficiently? ดังนั้นขอให้ท่านทำความเข้าใจว่าเราจะพูดกันถึงความหมายของอริยสัจในฐานะที่ว่าปราศจากสิ่งที่เป็นข้าศึกคือสิ่งที่ใครๆก็ไม่ชอบไม่ปรารถนามีความหมายกว้างขวางทั้งทางวัตถุและทางจิตขอให้เราได้พูดกันถึงเรื่องนี้โดยละเอียดก่อน And so when we speak of the Ariya Sacca, we should understand these in the sense of being without enemies. Here, enemies is meant in the broadest sense, being free of things which aren't right for us, things which are undesirable. So we'll be looking at the Noble Truths in this way. เรื่องอริยสัจนี่รวมเรื่องปฏิจจสมุปบาททั้งสองชุดเข้าไว้ปฏิจจสมุปบาทสำหรับเกิดความทุกข์ก็คืออริยสัจที่หนึ่งกับที่สองแล้วปฏิจจสมุปบาทสำหรับความทุกข์ดับลงไปนี่คืออริยสัจข้อที่สามและข้อที่สี่
เรื่องอริยสัจจึงรวมเรื่องปฏิจจสมุปบาทไว้ทั้งสองชุด The Ariya Sacca includes within it or within them paticca samuppada. Both aspects of paticca samuppada, both that the paticca samuppada that describes the arising of suffering, as well as the paticca samuppada or paticca nirodha, which explains or which is the ceasing of that suffering. Both of these are included within the Ariya Sacca. The first two noble truths correspond to the dependent origination of suffering. And then the second two noble truths correspond to the dependent cessation of suffering. ปฏิจจสมุปบาททั้งสองเรื่องมันก็เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์นั่นแหละคือข้าศึกเราจะต้องศึกษาความหมายของคำว่าความทุกข์กันให้ถึงที่สุดก็จะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าข้าศึกThe Ariya Sacca include both kinds of dependent origination, the dependent origination of suffering or dukkha, and the dependent cessation of that dukkha. Both of these, of course, have to do with dukkha. It's purely a matter of dukkha and the ending of dukkha. And so this is what ultimately this is what the real meaning of enemies is. The real enemy is suffering, is dukkha. And so we should fully understand what is meant by dukkha as from the beginning. เมื่อถือตามความหมายของภาษาบาลีคือคำว่าทุกขะแล้วมันมีความหมายกว้างกว่าที่ท่านทั้งหลายรู้จักก็ได้ทุกขะเนี่ยหมายถึงเจ็บปวดหรือทนทรมานนี่ก็อย่างทุกขะหมายถึงสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดนี่ก็อย่างหนึ่งทุกขะหมายถึงความว่างจากสาระประโยชน์ใดๆนี่อย่างหนึ่งถึงสามอย่างล้วนแต่มีความหมายเป็นข้าศึกทั้งนั้น Now the Pali word dukkha may be quite unfamiliar for most of you, or even those who have heard it before may not understand all of its connotations and meanings. In Pali, this word dukkha means much more than suffering. One level of its meaning means simply pain and suffering. But the second meaning is ugliness, to be completely ugly, thoroughly ugly. And then the third meaning is to be absolutely empty of any substance. So there are these three meanings included within the word dukkha. สำหรับความเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานนี่เราเรียกมันว่าข้าศึกก็เห็นได้โดยง่ายแต่สำหรับความน่าเกลียดนี่เป็นข้าศึกอย่างไรมันมีความน่าเกลียดอยู่ในสิ่งทุกสิ่งก็ว่าได้บรรดาที่เป็นสังคตธรรมความร่ำรวยความสุขความสวยงามเป็นต้นนี่ก็มีความน่าเกลียดอยู่ในนั้น
คือมันทำให้เกิดความลำบากยุ่งยากโดยประการอื่นในความร่ำรวยในความสวยงามถ้าท่านรู้จักความน่าเกลียดในทุกสิ่งแล้วก็จะพบความหมายคำว่าทุกข์หรือข้าศึกโดยชัดเจน Now all three of these meanings correspond exactly with the word enemy. These are three aspects of being our enemies. As for pain and suffering, that is quite apparent, quite obvious how that is a kind of enemy. But ugliness, this may not be so apparent, how ugliness is our enemy. But we can say that in everything, at least every conditioned thing, every concocted thing has a quality of ugliness to it. Without any exception, even the things we want so badly, such as wealth, such as happiness, such as beauty, even these things have a quality of ugliness to them, because there is so much trouble, so much difficulty and hassle involved in getting these things and maintaining these things, that within them there is an inherent ugliness. And so this is how the second meaning or aspect of dukkha is an enemy. It brings us so much trouble. สิ่งที่เรารักที่สุดกำลังรักกำลังพอใจที่สุดเช่นความมั่งมีความสวยงามอำนาจวาสนาในสิ่งที่เรากำลังรักที่สุดมันมีความน่าเกลียดอยู่ที่นั่นคือมันทำให้เกิดปัญหาความยุ่งยากทุกข์ทรมานอยู่ในสิ่งที่สวยงามหรือน่ารักถ้าท่านสังเกตดูท่านจะพบว่ามันมีความน่าเกลียดเพราะว่าทุกสิ่งที่น่ารักหรือไม่น่ารักเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันหลอกลวงมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องมีความน่าเกลียดทุกสิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงล้วนจะมีความน่าเกลียด In all the things that that we find lovely and attractive, these things have tremendous power over us, and they have a tremendous pull. Things like wealth, power, fame, sex, beauty, there are all these things that we want so badly, and so we spend so much time and effort pursuing these things. There is this inherent ugliness in them, that they bring us so much trouble, they make us so tired, they take up so much of our time. And in these things, there is, although they seem so desirable, so attractive, so wonderful, they're constantly changing, they're absolutely unstable, and so they deceive us, they trick us. They're never what they quite pretend to be. And so there's this quality of ugliness. In all conditioned things there is this impermanence. And in that impermanence is this ugliness, this inherent difficulty and hassle involved with them. And so they are inherently enemies, or this ugliness, not the thing themselves, this ugliness is our enemy. ถ้าท่านมองเห็นว่าไอ้สิ่งที่เรารักที่สุดมันเป็นสิ่งที่ทรมานใจเราที่สุดเราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นข้าศึกสิ่งที่เรารักที่สุดก็มีความหมายข้าศึกหรือทุกข์ If we look closely for ourselves,
we can see that the things we love the most are the things that torment us the most. If we look like this, we can see quite clearly that these things are actually our enemies. ทีนี้ความหมายที่สามว่าว่างจากสาระคือแก่นสารเหมือนกับอากาศคำนี้ใช้แทนคำว่าอากาศข่าหรือขังนี่แปลว่าอากาศก็ได้มันจึงว่างจากสิ่งที่เป็นสาระที่ควรจะยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวงว่างจากสาระที่ควรยึดมั่นโดยประการทั้งปวงนี่ก็เป็นความหมายของคำว่าทุกขะและเป็นข้าศึก As for the third meaning, it means being empty of any real substance. This word tukka, ka, can mean air or space, meaning in this case an emptiness, that there's nothing in there that we can hang on to, that we can cling to. This quality of being empty of any real substance that we can hang on to, hold on to, this is an enemy as well. ลองคิดดูว่าเมื่อเราไปหลงรักในสิ่งที่ว่างจากสาระที่สุดมันกัดเราเท่าไรมันทำความเจ็บปวดให้แก่เราเท่าไรนั้นความว่างจากสาระก็เป็นความทุกข์เหตุนี้ Take a look at this. When we fall in love with something that is empty of any real substance, how does that torment and torture the mind? What kind of pain and suffering does that bring us? So, this aspect, this emptiness of any substance, is dukkha, is an enemy. รวมทั้งสามความหมายคือว่าทรมานเราแล้วก็น่าเกลียดซ่อนอยู่ในภายในแล้วก็ว่างจากสาระที่ควรยึดถือนี่คือความหมายของคำว่าทุกขะการที่แปลทุกคำว่าทุกขะเพียง suffering เฉยๆต้นล้วนนี้มันไม่พอขอให้เข้าใจมันว่ามันมากกว่า suffering เป็นว่าถ้าคำว่า suffering จะขยายความออกไปเป็นสามความหมายอย่างนี้ก็จะได้ความหมายคำว่าทุกขะโดยสมบูรณ์ So the word dukkha encompasses all three of these meanings. The meaning that it tortures and torments us. Second, that hidden within it is this profound ugliness. And third, absolutely empty and void of any real substance, any true essence. These three meanings together mean much more than the word suffering. So we should be very careful to understand dukkha fully. Or if we want to use the word suffering, we should use it or understand suffering to mean all three areas or aspects of dukkha. เมื่อทุกข์มีความหมายถึงสามอย่างนี้เราควรจะใช้คำรวมๆกันมันว่าสิ่งไม่พึงปรารถนานั่นแหละจะถูกต้องที่สุด undesirable โดยประการทั้งปวงทุกประการทั้งปวงไม่พึงปรารถนานี่จะตรงความหมายคำว่าทุกขะ And so when dukkha has these three characteristics, three aspects, then we can't help but call it undesirable.
This dukkha is the thing that is most undesirable of all. สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาโดยประการทั้งปวงเรารวมเรียกว่าข้าศึกกันแล้วกันอริยะแปลว่าไปจากข้าศึกปราศจากข้าศึกพ้นจากข้าศึกโดยประการทั้งปวง ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าชีวิตใหม่คือชีวิตที่ปราศจากความทุกข์โดยประการทั้งปวง So that which is truly undesirable, or all these aspects of dukkha are the things that are undesirable in every way, absolutely thoroughly undesirable. The word Ariya means to go away from enemies or to escape from enemies. And so Ariya is that which is truly desirable in all respects. Dukkha is that which is undesirable. And the Ariya Sacca are those things which are truly desirable because they take us away from all these enemies. Andได้บอกท่านวันก่อนแล้วว่าท่านทั้งหลายมาศึกษาพุทธศาสนามีใจความสำคัญรวมอยู่ที่เรื่องอริยสัจทีนี้จะขอพูดถึงคำว่าสัจอริยะแล้วก็สัจคำว่าสัจนี่ก็คือความจริงซึ่งจะเรียกว่า truth หรืออะไรก็สุดแท้นั่นก็เป็นความจริงที่รู้แล้วทำให้ปราศจากข้าศึกอริยสัจคือความจริงที่รู้แล้วทำให้ปราศจากข้าศึก We told you the other day that all of Buddhism is contained in the Ariya Sacca. These Sacca means truth or reality. And so Ariya Sacca is the truth that frees us from all enemies, the reality that allows us to escape from all enemies, that is, from all suffering. The Ariya Sacca are the new life, the life that is completely free of all dukkha. This is how we should understand the words noble truths, the truths that free us from everything undesirable, everything dangerous. โดยความหมายที่กล่าวแล้วนี้เราจะเห็นได้เองว่าการพูดถึงความทุกข์นี่ไม่ได้พูดถึงในลักษณะที่เป็น pessimistic way เพราะเราบอกให้รู้พร้อมกันเป็นในตัวว่าเราจะชนะมันได้อย่างไรมันจะเป็น optimistic way ที่จะซ้ำไปเพื่อเราจะมีความพอใจความกล้าในการที่จะกำจัดความทุกข์นั้นให้ได้ทุกขอริยสัจเป็นความจริงที่ช่วยให้เราพ้นจากข้าศึกโดยประการทั้งปวงไม่มีเรื่องน่าเศร้าน่ากลัวในลักษณะเพสซิมิสติกแต่ประการใด
what we've said so far should make it obvious that there's nothing pessimistic in talking about dukkha as we have been doing. In fact, it's quite optimistic, because the way we talk about dukkha is always with the sense of defeating it, escaping from it, being free of it, being victorious over it. There's nothing frightening or fearful or depressing about speaking about dukkha in this way, because we don't get lost in it, or we don't give up to it. We just learn about it in order to be free of it. So there's nothing pessimistic about these Ariya Sacca. In fact, they're rather optimistic, because it shows us a way of living, and it reveals to us the possibility, the potential, the duty to be free of suffering. And this gives us energy, courage, and confidence to practice in order to be free of all enemies. ทีนี้เราก็จะมาดูกันถึงอาการลักษณะให้สังเกตจะเรียกอะไรก็ characteristic อะไรก็ได้ของสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ Next, we'll look at the characteristics or symptoms of this thing which is called dukkha. ข้อแรกโดยธรรมชาติตามธรรมชาติเราก็มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายซึ่งมันเป็นของธรรมชาติมีตามธรรมชาติเราสามารถที่จะอยู่เหนือปัญหาของความเกิดแก่เจ็บตายบางคนมันพูดโง่ๆว่าจะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนั่นพูดอย่างนั้นมันไม่ถูกครับมันเพียงแต่อยู่เหนือปัญหาของความเกิดแก่เจ็บตายต้องมองเห็นความเกิดแก่เจ็บตายในฐานะที่เป็นปัญหาหรือเป็นข้าศึกเมื่อเราก็จะอยู่เหนือปัญหาทุกอย่างของความเกิดแก่เจ็บตายจิตใจนี้ไม่มีความทุกข์เลยเกี่ยวกับความเกิดแก่เจ็บตาย The first characteristic is a very natural one that happens naturally for all living things. These are the characteristics of birth, decay, disease, and death, or birth, illness, aging, and death. These are things that happen naturally for all of us. And there's really, in these things, there's no inherent problem. But there are many people who foolishly say that birth, aging, illness, and death are suffering, are dukkha. But this isn't really true. If we're trapped by our concepts of birth, aging, illness, and death, then this is great suffering. But we can transcend birth, aging, illness, and death. We can be beyond these natural conditions. And then they aren't any problem for us. We can turn them into problems if we're stupid. But it's quite simple to not have them be any problems or any suffering for us. But these are the first characteristics of what for many people are dukkha: birth, aging, illness, and death. ถ้าท่านได้ยินพุทธบริษัทที่ไหนก็ตามมันบอกท่านว่าพุทธศาสนาจะทำให้ไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายนี่จงรู้เถิดว่าเขาไม่รู้พุทธศาสนา
เขาพูดตามคำบอกเล่าที่แท้นะเขาต้องการจะพูดว่ามันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความเกิดความแก่ความเจ็บความตายแต่เขาพูดไม่เป็นเขาพูดว่าไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีกต่อไปนี่สิ่งที่ทำให้เข้าใจผิดคอยรู้ไว้ล่วงหน้า If you ever meet a Buddhist who tells you that Buddhism teaches to not be born, not get old, not get sick, and not die, then that person really doesn't know what they're talking about. They're just repeating words that they've heard from someone else or read in a book. They haven't really experienced the Buddhist teachings themselves. Most correctly, we should say that Buddhism teaches that birth, aging, illness, and death are no problem. These things are no problem for those who understand correctly. We tell you this in advance just so that you won't be confused by certain things that you might hear from time to time. ข้อนี้สรุปความว่าเราปราศจากข้าศึกที่เกิดตามธรรมชาติที่เกิดอยู่โดยธรรมชาติคือเกิดแก่เจ็บตาย So we can summarize these aspects of dukkha by saying that to be free, or the point of these is to be free of the naturally occurring enemies that we call birth, aging, illness, and death. ทีนี้เราก็จะมาดูกันถึงอาการกิริยาอาการท่าทีที่เรียกว่าความทุกข์เราพูดกันทีละอย่างคือโศกะ Now we'll mention some of the symptoms or conditions of dukkha. We'll mention them one by one. The first is sokha, or sorrow. ปริเทวะ The second is badi deva, means a kind of, it's often translated lamentation, which is like a spiritual crying. ที่คำว่าทุกขะ And then the word dukkha, pain, ทางกาย physical pain. ก็คำว่าโทมนัสสะ And then domanassa, which is mental pain or misery. แล้วอุปายาสะ And then upayasa, which is grief or despair. ทั้งหมดนี้เป็นเพียงอาการเครื่องให้สังเกตเท่านั้นมันมีมากอย่างกว่านี้แต่พระพุทธเจ้าท่านยกมาพอเป็นตัวอย่างโสกะปเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาส นี่เรารู้จักความทุกข์ในลักษณะที่เป็นอาการหรือแสดงอาการ These are some of the forms which dukkha can take. And the Buddha has listed them as an example. It's not an all-inclusive list. And so there's sorrow, lamentation, physical pain, mental misery, and grief. These help us to understand what it feels like, what dukkha feels like, the conditions of dukkha. ทีนี้ก็ความทุกข์ในความหมายที่ว่ามันมาจากตัณหาก็คือว่าพบกับสิ่งที่เราไม่รักเราไม่อยากพบเราอยากจะไม่พบเราพลาดจากสิ่งที่เรารักนี่เราก็อยากจะอยู่กับความรักแล้วเราต้องการอย่างไรมันก็ไม่ได้อย่างนั้นนี่มีอยู่เป็น3อย่างว่าพบกับที่ไม่รักพลาดจากที่รัก
แล้วต้องการอย่างไรก็ไม่ได้อย่างนั้นมันมีมูลมาจากสิ่งที่เรียกว่าตัณหาโดยเฉพาะ Next are aspects of dukkha in terms as far as it arises from craving. We had the naturally occurring kinds of dukkha. Now these are the dukkha that arises specifically from craving, from foolish desire. The first is experiencing things we don't like. We have a craving for certain things, and to experience things we don't like, this is one kind of suffering that comes from craving. And then there's being separated from the things we love and like. This is another kind of craving or pain and misery that comes from our craving. And then last is not getting the things we want. These three things, experiencing the unloved, being separated from the loved, and not getting the things we want, these are aspects of dukkha that arise from our foolish desires, our blind craving. ดังนั้นท่านลองทำความรู้จักกับความรู้สึกเมื่อเราพบกับสิ่งที่เราไม่รักเมื่อเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราปรารถนาอย่างไรแล้วไม่ได้อย่างนั้นนะมันเป็นข้าศึกกี่มากน้อย And so you ought to work on this until you understand it for yourselves. Experience, feel it for yourselves within how experiencing things we don't like, being separated from the things we do like, and not getting what we want, how all three of these are dukkha, how all three of these are enemies to us. นี่คำสุดท้าย เป็นคำสรุปความตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เองว่าโดยสรุปแล้วอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวชีวิตซึ่งแบ่งออกเป็น5ส่วนคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ5อย่างนี้รวมกันเป็นตัวชีวิตมีอุปาทานในตัวชีวิตนั่นเป็นที่สรุปรวมแห่งความทุกข์ทั้งปวง And then there's one more, the most profound meaning of dukkha, which the Buddha said in the summary or the bottom line of all dukkha comes down to Upadhana. Upadhana is foolish attachment, to grasp and cling to things foolishly, ignorantly. The Buddha said that, in short, all dukkha comes down to attachment in life, from attaching, grasping and clinging to life. Life here can be analyzed into 5 basic aspects or functions: body, feeling, perception, thought, and consciousness. These 5 aggregates of life or functions of life, when any of them individually or collectively are clung to, then there is dukkha. So the Buddha said, in short, all dukkha is attaching to the 5 aggregates of life, the 5 functions of life. ที่นี่ต้องขอร้องกันแล้วแหละขอร้องว่าท่านทั้งหลายจงพยายามอย่างยิ่งให้ดีที่สุดที่ให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ทั้ง5ซึ่งรวมกันแล้วเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตขอพยายามรู้จักสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ทั้ง5ให้ดีที่สุด And so we must beg all of you
to do your best to understand these 5 things, which we call the khandhas or the aggregates. These are the aggregates of life, the things that make up life: body, feelings, perceptions, thought, and consciousness. These 5 together make up life. Please do your very best to understand these, to see them clearly. สิ่งแรกเรียกว่ารูปขันธ์ส่วนที่เป็นรูปเป็นวัตถุเป็นร่างกายเป็นคอปพิเรียนหรืออะไรคอปพิเรียนว่ามันมีร่างกายมันมีระบบประสาทมันมีอวัยวะตาหูจมูกลิ้นกายใจในกลุ่มนี้รวมเรียกกันว่ารูปขันธ์กลุ่มแรกจงรู้จักกันก่อนมันเป็นเหมือนกับว่าเปลือกก็จริงแต่มันมีความสำคัญมันเป็นที่ตั้งแห่งชีวิตหรือทุกข์หรืออะไรทุกอย่างเรียกว่ารูปขันธ์ The first aggregate is rupa, often translated form, or more simply just body. Rupa is all the physical, all the material parts of life. All the material components are rupa. Sometimes we can say the corporeal, the bodily aspects. In the body there is a nervous system. There are the eyes, ears, nose, tongue, the body meaning the skin as a sense of touch, and the mind sense or the heart. This is the real meaning of rupa. This is in one sense it's just the superficial aspect of life, the lowest part of life. But it still requires great attention. It's very important because the body, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, this is the foundation for all life, and so is the basis of all dukkha. คำว่ารูปะมันมีความหมายที่ประหลาดสำหรับเราคำว่ารูปะนี่มันแปลว่าแตกง่ายและแตกเป็นธรรมดาของที่แตกง่ายแตกใหญ่แตกง่ายกรอบแตกเปราะที่สุดแตกง่ายที่สุดเนี่ยคำว่ารูปะหมายความว่าอย่างนั้น The word rupa has a very interesting meaning for us. It means something which breaks easily, or something which is fragile, delicate. And also this implies that it breaks all the time. It falls apart ordinarily. So this rupa can mean fragile, easily broken. เมื่อเราจะไปเอารูปะที่แตกง่ายเนี่ยมาเป็นตัวตนเป็นตัวเราหรือเป็นของเราเนี่ยดูเถอะว่ามันจะเป็นความโง่ความหลงหรือความบ้าบอที่สุดสักเท่าไหร่แล้วมันก็ได้เป็นทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการได้ And if we go and take this rupa which breaks so easily, this very fragile body, as being I or mine, take a look and see how utterly foolish that is, how crazy it is, how insane to take something which is always falling apart, to be the self, to be I, to be mine, and then see what great suffering is involved whenever we take the body to be I, to be mine. ทีนี้ก็มาถึงฝ่ายนามธรรมเมื่อเรามีรูปคือมีร่างกายมีระบบประสาทมีอวัยวะสำหรับรู้สึกคือตาหูจมูกลิ้นกาย
แล้วทีนี้ก็มีผลในทางจิตใจคือทางนามธรรมอันแรกที่สุดก็เรียกว่าเวทนาเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาในความหมายที่ว่าพอใจหรือเป็นสุขก็มีไม่พอใจเป็นทุกข์ก็มีแล้วบอกไม่ได้ว่าสุขหรือทุกข์แต่ว่าก็เป็นความรู้สึกอันหนึ่งด้วยเหมือนกันนี่เรียกว่าเวทนามีอยู่3อย่างนี้นี่ก็เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือมันเป็นของที่เกิดขึ้นมาจากการกระทบหรือการปรุงแต่งจะเอามาเป็นตัวตนหรือเป็นของตนมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็เกิดปัญหาเป็นความทุกข์ขึ้นมาเพราะไปยึดเอาเวทนาว่าเป็นของตนตัวตน Next we come to the mental aggregates. The first one is physical and the rest are mental. When we have this body or these bodies with nervous systems and the sense organs, then there will result certain mental functions or mental things, which are the mental aggregates. The first of these is Vedana. It's translated feeling, but one must be very careful to understand the special meaning of Vedana, which is not what is much more subtle than what many people take to be feeling. Vedana is the very subtle, not subtle, the very simple, though sometimes very powerful feeling of pleasure or happiness towards certain sense experiences, or displeasure, even pain, dukkha, regarding other experiences. And then there's a third kind of Vedana, which is neither pleasant nor unpleasant. We can't really describe whether it's pleasant or unpleasant, but it's a definite kind of feeling. Now these three kinds of Vedana are not emotions. It's a very simple or even primitive kind of feeling, but they're very, very powerful, and they have tremendous influence on life. But no matter what, all of these Vedana, whether pleasant, unpleasant, or undescribable, all of them are concocted. They're impermanent things that have been concocted out of our basic sensual experience. And so there's nothing in them that we can really depend on. So if we attach to these very fleeting feelings as I or mine, there will be dukkha. This is the second aggregate, Vedana. ขอให้รู้จักเวทนาไว้ในฐานะเป็นสิ่งที่หลอกลวงที่สุดเวทนาอย่างหนึ่งหลอกลวงให้รักเวทนาอย่างหนึ่งหลอกลวงให้เกลียดให้โกรธเวทนาอีกอย่างหนึ่งคือที่ไม่สุขไม่ทุกข์นะมันหลอกลวงให้ติดพันติดตามอยู่ด้วยความสงสัยเวทนาทั้ง3ชนิดนี้เป็นข้าศึกขบกัดให้เกิดความทุกข์สิ่งที่หลอกลวงที่สุดคือเวทนา We ought to understand the Vedana as things which deceive us most of all. There's nothing that tricks us like the Vedana. Pleasant feelings deceive us into falling in love. As soon as something is pleasant, we like it and we fall in love with it. Things that are unpleasant deceive us into disliking, into anger, into hatred.
And then the undescribable kind of Vedana deceive us into worrying and doubting and wondering about that thing. So the Vedana are the things that are constantly deceiving us. This is how we ought to understand them. Once we see how the Vedana deceive us and make fools of us, then we can see what enemies they are and how they are such suffering. เวทนาพวกแรกคือความพอใจก็ให้เกิดกิเลสประเภทแรกคือโลภะหรือราคะโลภะหรือราคะกิเลสประเภทที่แรกก็เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าจะเอาเข้ามานี่มันกัดเราเท่าไรมันเป็นข้าศึกเท่าไรก็ขอคิดดูเวทนาพวกที่สองไม่ชอบไม่พอใจเกิดกิเลสประเภทที่สองคือโทสะหรือโกฏะต้องการจะผลักออกไปหรือจะทำลายเสียเวทนาที่สามไม่แน่ว่าพอใจหรือไม่พอใจ มันทำให้เกิดความสงสัยติดตามวิ่งอยู่รอบๆวิ่งอยู่รอบๆอันแรกผลักอันแรกเอาดูดเข้ามาอันที่สองผลักออกไปอันที่สามวิ่งอยู่รอบๆเนี่ยผลของเวทนาดูว่ามันกัดเราเท่าไรมันเป็นข้าศึกเท่าไรเป็นความทุกข์เท่าไร These three kinds of feelings give rise, they stir up, or they trick us into the three kinds of defilement. The first kind of Vedana, this satisfying, pleasing, nice feeling. This stirs up the first kind of defilement, the defilement of raga, lust, or we could say lopa, greed. Greed and lust are towards these satisfying, lovely kind of feelings. And so because of these pleasant feelings, it makes us want to pull things in, to suck things in. The second kind of Vedana, the unpleasant, the disagreeable, the not very nice kind of feeling. This leads to the defilements of dosa, hatred, or koda, anger, which is this unpleasantness, this disagreeableness makes us want to push things away, knock them away, or even destroy them, kill them. And then the third kind of Vedana leads to doubt, to worry, to confusion, where the mind runs in circles around whatever it is. If something has this undescribable, we really can't say whether it's pleasant or unpleasant kind of feeling, then this really confuses the mind, and the mind spins round and round, whatever it is. The three kind of Vedana lead to these three defiled reactions of trying to suck in, or trying to knock away, to destroy, or then spinning around in very confused circles. How all of these, the inherent dukkha of all this, the dukkha of sucking in, the dukkha of knocking away, the dukkha of running around in idiotic circles, the dukkha of this, what the quality of, and how these three conditions are our enemies, is something that must become apparent to us. เราจะมองเห็นได้ทันทีว่าปัญหาทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกในมนุษยชาตินี่มันมีมูลมาจากเวทนาทั้งสามอย่างนี้ทำให้เกิดความทุกข์ความยากความลำบากท
ทั้งที่โดยตรงและโดยอ้อมทั้งที่หลอกลวงและทั้งที่เปิดเผยรู้จักเวทนาไว้ว่าเป็นความทุกข์หรือเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เป็นเรื่องที่สองของขันธ์ห้า All the problems in the world can in fact be traced to the Vedana. The tremendous power of the Vedana to deceive us gives rise to all the problems that exist in this world. So these Vedana are dukkha. There is tremendous ugliness in them. So we ought to observe them carefully in order to understand how the Vedana are our enemies. This is the second aggregate of life to which we so often cling, the second enemy. ขันธ์ที่สามเรียกว่าสัญญาซึ่งแปลกันว่า perception มันก็มีมูลมาจากเวทนามันรู้สึกด้วยความมั่นหมายความสำคัญregard เนี่ยมันลงไปว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ฝังแน่นอยู่เป็นความจำนี่ซึ่งเราจะจำได้ว่าอะไรเป็นอะไรจำได้ในฐานะที่ว่ามันเป็นของสวยงามของไม่สวยงามจำลงมั่นหมายจำหรือมั่นหมายลงไปว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นความได้ความเสียความแพ้ความชนะพอสิ่งนั้นมาปรากฏหรือความรู้สึกอันนั้นมาปรากฏสัญญาความจำที่มีอยู่แต่แรกเริ่มเดิมทีมาก็มาทำให้เราเกิดความหมายมั่นในสิ่งนั้นเป็นความหมายต่างๆกันนี่เป็น perception มากมายเหลือที่จะกล่าวได้อันนี้ก็กัดเราทำให้เราเป็นทุกข์เพราะว่าไอ้สัญญามั่นหมายนี่มันทำไปด้วยอวิชชามันไม่ถูกตามที่เป็นจริงไอ้ที่มันเป็นทุกข์มันก็สำคัญมั่นหมายเป็นความสุขและที่มันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงก็ไปสำคัญว่ามันเที่ยงมันเปลี่ยนแปลงที่มันไม่ใช่ตัวตนก็สำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวตนเนี่ยสัญญาเลวร้ายที่สุดหลดออกยากที่สุดเป็นความจำไว้มันก็ปักแน่นลงไปอย่างที่ถอนยากนี่ก็เป็นสัญญาขันธ์ที่สามที่เป็นตัวความทุกข์หรือเป็นข้าศึก The next aspect of dukkha, the next enemy, is called Sanya. This third aggregate can be translated perception, but don't just grab onto the English word. It's important to understand how this works. One, Sanya is the result of Vedana, or we could say Vedana is the cause, the source of Sanya. Whenever there is an experience and then there is a feeling towards that experience, then there will naturally be Sanya regarding that experience. Sanya is to regard the experience in one way or another, to regard it as something. This means such as to take it to be beautiful, take it to be ugly. It's a kind of discrimination which the mind will naturally do towards anything that is felt. Once this happens, once the mind discriminates or perceives it as beautiful or ugly, as tall or short or whatever, then also will come in
once this is done, if it is done firmly, this becomes memory. That thing is then, that label, that discrimination is stuck away in memory. And then every time we feel something, there is this regarding things in terms of often past experience. And so we take this to be man, this woman, this dog, this cat, and so on and so on. Regarding things as this or as that. This is what Sanya is about. Part of Sanya is memory, but the important thing is regarding things as something specific, particular. Because once we almost, and this is dukkha, this is an enemy for us because it's always done under the influence of ignorance. We're regarding things not as they really are, but as they aren't. For example, things that are dukkha are regarded as happiness. Things that are impermanent, constantly changing, are regarded as being permanent. And things which are selfless, which are not self, are taken to be self, are taken to be egos. And so because of perceiving things incorrectly, misperceiving them, this sanya is a lot of dukkha and is our enemy. ขอพยายามรู้จักสัญญาไว้ในความหมายของคำว่าอุปาทาน attachment มันมีความหมายคล้ายๆกันมันสัญญาว่าสวยว่าไม่สวยน่ารักหรือไม่น่ารักหรือไม่แน่ว่าน่ารักหรือไม่น่ารักเมื่อมันก็สัญญาว่าพอใจไม่พอใจเป็นสุขเป็นทุกข์สัญญาว่าผู้หญิงบางสัญญาผู้ชายบางสัญญาว่าสามีของเราภรรยาของเราลูกหลานของเราทรัพย์สมบัติของเราเกียรติยศชื่อเสียงของเรานี่ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสัญญาแม้แต่สัญญาว่านี่แผ่นดินนี่แผ่นฟ้านี่อันนั้นอันนี้ก็เป็นสัญญาที่มีมาตามลำดับมันกว้างขวางมากสัญญาแล้วมันโง่ทั้งนั้นแหละคือมันไม่ควรจะสัญญาว่าอย่างนี้แล้วมันก็ไปสัญญาว่าอย่างนี้แล้วมันก็เป็นข้าศึกคือไม่ได้ตามที่สัญญาที่จะมั่นหมายมันก็กัดเอานี่สัญญาก็เป็นข้าศึกหรือเป็นความทุกข์ในความหมายที่3ของขันธ์ทั้ง5 We ought to understand sanya as attachment. Sanya is very similar to attachment because once we regard something as this or as that, then we're generally attaching to it. It must be like this. It must be like that. So every time we go in and discriminate and regard something as beautiful, as ugly, as pleasant, as unpleasant, as happy, as sad, then we go and attach to that. So with sanya there is almost always this attachment. And this becomes even clearer when we see how so often we perceive things as being my husband, my wife, my this, my that. So this perceiving things in this way is basically the same as attachment. And so we can see the dukkha of it, of always taking things to be this, taking them to be that, especially when it's taken to be mine or me. And then they become very heavy
and they become enemies. When even taking even regarding the earth as earth and the sky as sky isn't quite correct. We perceive them, we regard them in one way, but they don't really work exactly how we perceive them. They don't turn out as we perceive them. And so this is a lot of dukkha for us. We're always taking things to be a certain way, and they're never that way. And so this is a real problem for us. Sanya is very broad. We're perceiving things constantly, but almost never as they really are. แต่แล้วมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องมีสัญญาที่เกี่ยวข้องกับสัญญาเช่นเราจะมีสัญญาว่ามิสเตอร์เอมิสเตอร์บีนายกนายขอนายงอสัญญาว่าสวนโมกสัญญาว่าอเมริกาออสเตรเลียยุโรปอะไรก็ตามมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสัญญานี่ใช้ไปตามที่สมมติใช้กันอยู่แต่มันไม่ใช่ความจริงมันจะไม่เป็นไปตามที่เราสัญญาหรือมั่นหมายสัญญามันก็หลอกลวงหรือมันก็ทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดความทุกข์เหลือที่จะกล่าวแล้วให้รู้จักสัญญาว่าเป็นขันธ์ที่3ที่น่ากลัวที่มันกัดเอาหรือเป็นข้าศึกทำหน้าที่อย่างข้าศึกที่สุดด้วยเหมือนกัน But no matter how much dukkha sanya is, it's something we just have to have. Sanya is something we can't do without. But just to sanya is necessary for our lives. To perceive as Mr. A, Mrs. B, Mr. C, Mrs. D, or to perceive this is Suan Mok, or perceive things as America, Australia, England, and so on. All these kind of perceiving things in these ways, all this sanya is necessary, but none of it is really true. None of it will happen the way we have perceived it. So we must understand them in this way, to see how the perceptions, how sanya can bite us, how it deceives us and tricks us, and how that can bite us and claw us, and how that is an enemy, how frightening all these perceptions are. ที่ง่ายๆที่สุดที่เห็นได้ง่ายๆที่สุดก็คือความจำความจำนี่เรารักษาไว้ไม่ได้แล้วมันก็ลืมแล้วก็มีความลำบากที่จำไม่ได้แล้วก็ลืมเนี่ยกันอยู่ทุกคนนี่เรียกว่าเป็นปัญหาหรือเป็นความทุกข์เราอยากจะให้จำได้มันก็จำไม่ได้เราให้เป็นไปตามที่เราต้องการมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเราก็มีปัญหาเกี่ยวกับความสำคัญมั่นหมายคำนี้แปลว่าสำคัญมั่นหมายแต่มักจะแปลกันว่าความจำขอให้รู้ไว้เถิดว่าความจำนี่มันเป็นไปตามที่เราสำคัญมั่นหมายว่าอย่างไรแล้วก็จำไว้ว่าอย่างนั้นอย่ามองกันแต่ว่าความจำมันอยู่ที่ความสำคัญมั่นหมายแล้วก็จำเอาไว้ A very simple example of the problem of sanya, the difficulties with sanya, is with our memories. We try very hard to remember things. We try to store up and protect our memories. But then so often when we need to remember something, we can't. We try to remember, and we just can't remember. This is how undependable
Sanya can be, what a hassle it can be. It's not the way we want it to be. We want to remember, and we can't. This is a very simple example of the dukkha of Sanya. But Sanya is really much more than memory. In fact, the essence of Sanya is not really memory. Memory is more of a result. We remember things. We remember the things that we have regarded. First, there must be this discrimination and regarding of something as this or as that, as man, woman, tall, short, good, bad, whatever. Once we've discriminated and regarded it in this certain way, then we store that as memory. But the real important thing to see is this discriminating regarding. It's a kind of labeling. That's the essence of Sanya, and we can never really depend on it. Things are never the way we regard them. And so there is always a kind of frustrating, undependable dukkha to it all. ที่สัญญาตัวที่ใหญ่โตที่สุดสำคัญที่สุดแต่แล้วก็เลวร้ายที่สุดก็คืออัตตสัญญาสัญญาว่าตัวตนมันก่อขึ้นมาตั้งแต่เล็กๆจนแต่ตามชีวิตสัญญาว่าตัวตนเพราะมันมีความเห็นความเข้าใจว่าเราตัวเราสัญญาว่าตัวเราสัญญาว่าตัวเรา อย่างปรัชญาของเดสการ์ตกอกิโตเอโกซัมเราคิดเรารู้สึกดังนั้นเราจึงมีอยู่ความคิดอย่างนี้ไม่ใช่ของใหม่ของเดสการ์ตมันคิดมาเป็นพันปีแล้วตั้งแต่เกิดอัตตสัญญาขึ้นในหมู่มนุษย์เป็นมิจฉาทิฏฐิพูดกันอยู่ในครั้งพุทธกาลว่าคิดได้รู้สึกได้ฉันจึงมีตัวตนคือมีอัตตาอัตตสัญญาอัตตสัญญาสัญญาว่าตัวตนนี่แหละเลวร้ายที่สุดเป็นที่ตั้งแห่งสัญญาทั้งหลายก็กำจัดออกไปเสียได้อัตตสัญญาหมดแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่ The biggest, most enormous kind of sanya, as well as the lowest, most foul and despicable sanya, is that of atta sanya, perception of self, or regarding things as self. Atta means self. This is the biggest problem, or this is the whole problem of Sanya, that we are always taking things to be self. We're perceiving things as selves, as separate entities, and then regarding them accordingly. We actually believe that I'm a self, this is a self, that's a self, all these selves all over the place. And then this becomes the foundation for all the rest of Sanya. Descartes came up with the line cogito ergo sum, I think, therefore I am. But there was nothing really original about this. Much earlier, when mankind began to perceive things as self, then just to think that I exist just because I think is to regard the thinking as self. And so Descartes was just putting into words something that had been going on for thousands of years, this regarding things as self. This is the whole problem of Sanya. This is what makes it so heavy. And this is how Sanya can bite us and claw us and torment us, because we're always regarding things
as self. นามรูปะกายกับใจตามธรรมชาตินี่ถึงกันแล้วมันก็เกิดความคิดได้ความรู้สึกได้ไม่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอัตตาเราอย่าเชื่อตามปรัชญาของเดสการ์ว่ามันไม่มีอัตตาแม่นามรูปล้วนๆนี่มันก็ทำหน้าที่ฟังก์ชันของมันก็เป็นการคิดได้รู้สึกได้แล้วมันก็หลอกให้ว่ามีเส้นหรือมีอัตตาเนี่ยสัญญาคือว่าตัวตนนี่แล้วก็สัญญาว่าของตนนี่ I and my เนี่ยมันเป็นสัญญาที่เลวร้ายที่สุดขบกัดที่สุดเป็นข้าศึกที่สุดเป็นอย่างที่สี่ของขันธ์ทั้งห้าอย่างที่สามขันธ์ทั้งห้านามรูปทำคิดได้ mind and body, this mental and material combination that makes up life. It can experience, it feels, it can think without there being any need for any self. Please don't believe Descartes that says because we think there must be an ego or a self, that I must exist. It's a very natural process that the body and mind experiences, feels, and thinks. It doesn't depend at all on any kind of ego or self. But because the way we do experience and think, and because of ignorance, we go and assume that there must be a self in there. And so we perceive things as selves. And then this bites us, this causes all kinds of troubles and hassles in life. But in fact, there's no real self or ego there, so there's no need to believe what Descartes says. We shouldn't assume that just because we think there must be a self. We should look at thought and see how it really works before making assumptions. And so this is the third of the aggregates that we cling to, the third kind of natural function that we turn into an enemy because of our own misunderstanding, especially this misunderstanding of self, that things are ourselves. ขันธ์ที่สี่เรียกว่าสังขารสังขาระ in Pali สังขาระ in Pali in Thai สังขารสังขารขันธ์ ได้แก่ความปรุงแต่งการปรุงแต่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งปรุงแต่งแห่งความคิด คำว่าสังขารความหมายกว้างคำนี้ผู้ทำหน้าสิ่งหรือผู้ที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งผู้ปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารผู้หรือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารกิริยาการที่ปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารมีทั้งสามความหมายผู้ปรุงแต่งผู้ถูกปรุงแต่งและการปรุงแต่งนี่มีอยู่ตลอดเวลาในความคิดในความรู้สึกขันธ์ที่สี่คือสังขารจึงเพ่งเล็งกับตัวความคิดปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งเป็นสิ่งสำคัญทั้งที่คำว่าสังขารมันกว้างไปถึงผู้ปรุงแต่งผู้ถูกปรุงแต่งและการปรุงแต่งนี่เมื่อเรารู้สึกว่านี่คิดมันก็ยึดมั่นในตัวผู้คิดยึดมั่นในความคิดเรียกว่ายึดมั่นในสังขารเป็นสิ่งที่หลอกลวงที่สุดว่ามีผู้คิดมีตัวผู้คิดและยึดมั่นความคิดเป็นของจริงที่จริงเป็นสิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นแหละไม่ใช่ความผิดแปลกวิเศษวิโสอะไร
แต่แล้วเราไปยึดมั่นกันอย่างยิ่งในตัวสังขาร The fourth aggregate of life is called Sankhara, in Thai Sangkhan, in Pali Sankhara. Sankhara, as the fourth aggregate, specifically emphasizes thinking or thought. And then we call it Sankhara Khanda. But the word Sankhara has a very broad meaning. Sankhara means conditioning. But there are these three aspects to it. There's the one who conditions, the conditioner, the causal aspect of conditioning. Then there's the thing that is conditioned, the condition, the effect aspect of conditioning. And then there's the process of conditioning, the conditioning itself. So there are these three aspects, interrelated, interconnected aspects of Sankhara. The conditioner, the condition, or the conditioned thing, and then the conditioning, the process. Now all three of these, whenever there is a living body, and there is feeling, and there is perception, this conditioning will be going on all the time. But what is the most important aspect of this for us is that when this conditioning is happening, it's constantly conditioning thought, all kinds of thoughts and ideas. So Sankhara has a very broad meaning. It applies everywhere. But here we're using it in a more limited sense, Sankhara Khanda, that whenever there's life and feeling and perception, then there will be this conditioning of the mind, this stirring up, this concocting of the mind, which is essentially the conditioning of thought, of thinking. This is and then once this thinking takes place, we go and regard it as being self, as being I. We think about things in terms of I. We think, and so we think that I am, I exist. And so this is the fourth enemy, the fourth thing that bites us. มันไม่ถูกต้อง มันเป็นที่น่าสงสาร ในประเทศไทยหรือในที่อื่นๆให้ความหมายคำว่าสังขารที่เพียงร่างกายชีวิตสังขารร่างกายหรือว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่เนี่ยสังขารนี่มันถูกนิดเดียวคำว่าสังขารมีความหมายกว้างถึงขนาดนั้นและความหมายที่สำคัญที่สุดมันก็คือเป็นจุดตั้งต้นของความเกิดขึ้นหรือความเป็นไปคำว่า conceive นี่จะหมายถึงการตั้งครรภ์ถึงพูดกันอยู่หมายถึงการตั้งครรภ์ก็ได้คอยนึกถึงการตั้งครรภ์คือมันจุดตั้งต้นของการที่จะเกิดสิ่งต่างๆมาตามลำดับนั่นสังขารมีความหมายที่เลวร้ายคือเป็นจุดตั้งต้นของการเกิดปัญหาเกิดความหน้าที่เกิดอะไรต่างๆยุ่งยากลำบากไปหมดน่าเกลียดน่ากลัวในความหมายที่ว่ามันเป็นจุดตั้งต้นของปัญหานั่นคือสังขาร It's quite pathetic in a way that in Thailand and maybe other countries as well, the word sankhara is only understood as meaning the body. For many Thais, if they say the word sankhan, they just mean the body. This isn't completely wrong, but it's not very correct either. It's just a little bit correct. Sankhara, in the broadest sense,
includes the body, but there's much more to it than that. And to think that sankhara is just the body is to miss the most important aspect of it. Sankhara we can understand it in terms of the things being stirred up, or the creation and then the dissolution of things. This is sankhara, things being created and then they dissolve. This arising and passing away of things is the essential process of sankhara. A word that can help us to understand this is the word conceive. Conceive we use both to conceive thoughts, but we also use it when the sperm fertilizes the egg and then a new physical life is conceived. This sankhara can be understood as the starting of new things, the giving birth to new things. And so because of all this sankhara, thoughts are constantly born in the mind. And then this constant activity of sankhara keeps the mind spinning around, keeps it very busy. And that can be a lot of dukkha. เขาว่าสังขารในภาษาคนธรรมดาคนเดินถนนคนลูกเกี้ยนเสียดับสังขารหมายถึงตายดับสังขารหมายถึงตายไม่ถูกแล้วก็ผิดอย่างยิ่งดับสังขารหมายถึงหยุดการปรุงแต่งไม่ต้องตายไม่ใช่การตายดับสังขารไม่ต้องตายไม่ต้องมีการตายเพราะมันหยุดการปรุงแต่งโดยประการทั้งปวงนั่นคือดับสังขารถ้าดับสังขารก็หยุดการปรุงแต่งก็ไม่มีความทุกข์ตลอดเวลาที่มีการปรุงแต่งก็ต้องมีความทุกข์นี่สังขารเป็นข้าศึกหรือเป็นตัวสิ่งที่เกิดความทุกข์ในความหมายที่สี่ของขันธ์ทั้งห้า Now for the ordinary Thai in the street, in the colloquial usage of the word sankhara, if we say to put out the sankhara, it means to die. This is what many people, like in English we would say to pass away. They would say to dap sankhan, to put out the sankhara, meaning death. But this isn't what it really means. To put out or to quench, to extinguish the sankharas means to just stop all that conditioning and concocting of the mind. All that concocting is very tiresome, very troublesome. It doesn't allow the mind to have any peace. To extinguish this concocting of the mind has nothing to do with dying. And so we should understand it correctly. When all that sankhara, the conditioning, concocting is going on, the mind can never be at peace. But to extinguish that is very cool, very peaceful, very open and free. So the sankhara, this concocting of the mind, this is the fourth aggregate of life, which can cause us so many problems. ตลอดเวลาที่มีสังขารแล้วไอ้ความสงบหรือ peacefulness มีไม่ได้จึงมีคำตรัสว่าอย่างเด็ดขาดว่าดับสังขารหยุดสังขารนั่นน่ะเป็นความสุขอย่างยิ่งเตสังวูปะสะโมสุโขดับสังขารหยุดสังขารจะเป็นความสุขอย่างยิ่งหยุดการปรุงแต่งโดยประการทั้งปวงโดยอำนาจของอวิชชานี่การปรุงแต่งในที่นี้ต้องเป็นการปรุงแต่งโดยอำนาจของอวิชชาคือมันไม่รู้มันปราศจากความรู้มันจึงจะมีการปรุงแต่งถ้ามันมีความรู้มันจะไม่ปรุงแต่ง
คำว่าสังขารจึงเป็นการปรุงแต่งโดยอำนาจของอวิชชามันต้องเป็นความทุกข์เพราะมันเป็นการปรุงแต่งของอวิชชามันต้องเป็นความทุกข์มันหลีกไปพ้นที่ให้สังขารไม่เป็นทุกข์จึงมีคำกล่าวว่าสังขาราปรมาทุกขาสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่งเตสังวูปรโมสุโขหยุดสังขารเสียก็เป็นความสุขอย่างยิ่งWhen this concocting, all this sankhara is going on, then it is never peaceful. But we should understand here that when we talk about sankhara like this, we mean the sankhara that is a result of ignorance. When things are misunderstood, then there is a concocting of the mind which inevitably leads to dukkha. But when this ignorant concocting of the mind, when this sankhara ceases, then there is great peace. There is a very calm and spacious joyfulness. And so a very common saying in Thailand is Desang Wupasamo Sukho. Desang Wupasamo Sukho, which means the calming of the sankharas is bliss. The calming of the concocting is happiness. Whenever this concocting of the mind, this concocting through the power of ignorance, whenever this calms down, quiets down, then there is joy. If that gets stirred up again through the power of ignorance, then the joy disappears and there is dukkha. And so it is also, another phrase is sankhara parama tukha. Parama means supreme. Concocting is the supreme torment. This constant stirring up and concocting and grinding and spinning around of the mind is the ultimate dukkha. But always understand that this concocting we're talking about comes from ignorance, from misunderstanding. If there is correct understanding, there is no sankhara. The mind is not concocted. There are just the natural processes of life taking place. And that's not what we mean by sankhara. But when, in addition to the natural life processes, which can include thought, when in addition to that, there's this stirring up, this busying, this concocting of the mind, then there is dukkha. This is the fourth aggregate. ทุกคราวที่มีพิธีงานศพพิธีอะไรที่เกี่ยวกับงานศพพระเขาก็จะบอกคำพูดคำนี้ทุกทีไปมากมายหลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งเตสังวูปัสโมสุโขนี่หยุดการปรุงแต่งเสียเป็นความสุขอย่างยิ่งแล้วมันก็ไม่ได้ผลอะไรมันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมันเหมือนกับ เป่าปีให้แรดฟังเป่าปีให้เต่าฟังอยู่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เป็นที่น่าสงสารเป็นที่น่าเศร้าอย่างยิ่งที่มันไม่สำเร็จประโยชน์ในการที่จะบอกให้หยุดการปรุงแต่งเสีย At every funeral ceremony in Thailand, at every kind of ceremony involved with funerals or memorials to people who have died, the monks always chant the line Desang Wupasamo Sukho. Stop the concocting, and that is happiness. Stopping the concocting is happiness. Supreme happiness. Is the supreme happiness. And
This is repeated over and over again. The average Thai hears this hundreds of times in their life. It's being repeated all over the place, but unfortunately it's had almost no result. People are hearing all the time, stopping the concocting is supreme happiness, but it's quite pitiful that nobody seems to hear or to listen. It's like playing a flute for rhinoceroses or playing a flute for turtles. It just never gets through. ขอให้ท่านสนใจคำนี้ว่าเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ แล้วก็จะได้ควบคุมแล้วก็หยุดควบคุมให้มันหยุดหรือว่าอย่าให้มันมีการปรุงแต่งขึ้นมาได้มีการปรุงแต่งเมื่อไรเป็นอวิชชาเมื่อนั้นถ้ามีวิชชาเมื่อนั้นจะไม่มีการปรุงแต่งเลยในความหมายนี้นี่ข้าศึก ก็คือการปรุงแต่งตัวกูนะกลายเป็นข้าศึกแก่ตัวกูถ้ามันมีการปรุงแต่งเป็นตัวกูมันก็เกิดความทุกข์แก่ตัวกูตัวกูมันก็เป็นความทุกข์แก่ตัวกูเพราะอำนาจของการปรุงแต่ง So please give adequate attention to this sankhara, this concocting of the mind. Whenever this happens, there will be dukkha. Life will not be at peace. This sankhara here is inevitably the result of ignorance. If there is correct knowledge and understanding, this sankhara, as we're using it here, will not happen. It's only the result of ignorance, of looking at life stupidly. And then this this concocting of the mind takes place. Whenever the mind is concocted by ignorance, then there occur all kinds of foolish thoughts. And so all of this becomes an enemy for me. When the mind has been concocted, then there is me exists, I exist. And then all this concocting is a problem for me. It's my enemy. So we ought to be very careful about it all. ทีนี้ก็มาถึงขันธ์ที่ห้าที่เรียกว่าวิญญาณะในบาลีเมืองไทยเราเรียกวิญญาณเฉยๆวิญญาณะ มันเป็นคำที่ทำให้เกิดปัญหาเพราะคำว่าวิญญาณนั้นมันหลายความหมายนอกพุทธศาสนาออกไปในฮินดูในเนี่ยวิญญาณหมายถึงโซลที่ว่าเวียนว่ายตายเกิดนั่นน่ะวิญญาณนั่นไม่ใช่พุทธศาสนาวิญญาณในพุทธศาสนาคือสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกสิ่งที่เกิด consciousness function ที่ทำให้เกิด consciousness เรียกว่าวิญญาณมันทำหน้าที่หลายหนหลายคราวหลายแห่งหลายที่ในชีวิตของเรามันทำหน้าที่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยแล้วก็มันทำหน้าที่ที่แรกโดยวิญญาณทางตาทางหูเป็นต้นที่จะรับอารมณ์ทางรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็วิญญาณทางมโนมารู้ว่าอันนั้นน่ะคืออะไรแล้วมันยังจะมีความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆที่จะมีในอนาคตมันจะรู้จักทุกสิ่งที่มีสำหรับรู้สึกนั่นเรียกว่าวิญญาณฟังก์ชันสำหรับคอนชัดสิ่งต่างๆนั่นเรียกว่าวิญญาณ
The next and final aggregate is called Vinyana in Pali. In Thai they call it Vinyan. Pali Vinyana. This can be a tricky word because it's been given many different meanings. In Thai, many Thais think Vinyan means spirit. And this is related to the Hindu definition of Vinyana, which existed before Buddhism, which meant a soul or spirit that spun around within many births, within many reincarnations. It was, in pre-Buddhist thought, it was they thought the thing that they thought would leave this body when it died and go and be born in another body, be reincarnated. That was called the Vinyana. But that's not the understanding of Buddhism. That's not what Vinyana means in the Buddha's teaching. In Buddhism, Vinyana is the thing or the function that causes consciousness of various things. Whenever there is consciousness of something, it happens through Vinyana. There are 6 kinds of Vinyana. There's eye, ear, nose, tongue, body, and mind, Vinyana. Whenever we're conscious of anything through the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind, that is through the functioning of Vinyana. It's the very basic knowing or consciousness or awareness of something, of anything. Now there are, in a way, 2 levels to this. The first is when the eyes, ears, nose, tongue, or body receive some stimulus, and then there is consciousness of that stimulus. This is the first level of Vinyana. Then mind consciousness knows the meaning of that thing. Then it's known directly in the mind. First there's the outer senses kind of consciousness of the senses being stimulated by this thing. And then the mind, then there's mind consciousness, knows the meaning of it. And this leads to the feelings towards things, the Vedana, and then the perception, and all the Sankhara that we've talked about. This is the 5th aggregate, and it's happening everywhere. Wherever there is consciousness of anything, there is this Vinyana. ในประเทศไทยวัฒนธรรมทางศาสนานั้นพวกฮินดูพวกพราหมณ์เข้ามาก่อนมาสอนเรื่องวิญญาณตามมติของฮินดูของพราหมณ์เนี่ยก่อนเรื่องสปิริตเรื่องวิญญาณเรื่องอินคาร์เนชั่นเหล่านี้มาสอนไว้ก่อนจนฝังแน่นลงไปในคนไทยว่าวิญญาณคืออย่างนี้ที่พุทธศาสนามาสอนทีหลังว่าวิญญาณไม่ใช่อย่างนั้นวิญญาณคือความรู้สึกที่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่เกิดเป็นครั้งคราวตามเหตุตามปัจจัยแต่โดยเหตุที่มันฝังแน่นในอย่างฮินดูมาก่อนมันสอนกันลำบากเหลือเกินเวลานี้เมื่อพูดถึงวิญญาณต้องแยกกันเป็นวิญญาณในความหมายของฮินดูที่ก่อนพุทธหรือไปจะทั่วไปในโลกก็ได้ว่าวิญญาณตามหลักพุทธศาสนาที่จะมาสอนให้ไม่มีวิญญาณชนิดนั้นไม่มีโซลไม่มีสปิริตไม่มีโคชไม่มีอะไรแบบนั้นมันมีแต่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อได้มีการสัมผัสอารมณ์ In Thailand, the Hindu teachings came here first, way before Buddhism came. So when the Hindu or Brahmanistic teachings came to Thailand, they brought this idea
this teaching of a Vinyana in the sense of a soul or spirit that inhabited all kinds of things, not just people, but trees and rocks and all over the place. All things had this spirit, and then when that thing died, the body died, that Vinyana would go and get reincarnated. This is a Hindu teaching which existed in Thailand long before Buddhism came, and it was very firmly, deeply implanted in the Thai religious culture. And so later, when Buddhism came, everybody already had this Hindu understanding of Vinyana. And so many people have been unable over the centuries to understand the Buddhist teaching of Vinyana, which must be understood in light of the central teaching of Buddhism, that of anatta, that in life there is no self, no soul, no spirit in the Hindu sense. In Buddhism denies that there is any such thing. And so the meaning of Vinyana in Buddhism is the reaction that arises when a sound, when a sight, a sound, a taste, or whatever stimulates the respective sense organ. And then there arises this consciousness. So we must discriminate between the two kinds of Vinyana, the kind that was the Hindu teaching which came to Thailand first, and then the Buddhist teaching which came later. If we don't discriminate between the two, we'll be very confused. ในบาลีพระไตรปิฎกเองก็มีสูตรกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณ ภิกษุรูปหนึ่ง เขาเรียกชื่อกันว่าเกวัตตบุตรภิกษุองค์นี้ก็เที่ยวพูดอยู่ในหมู่ภิกษุด้วยกันว่าวิญญาณเท่านั้นนะวิญญาณเท่านั้นนะที่มันคิดและที่มันพูดที่มันเคลื่อนจากโลกนี้แล้วมันไปเกิดในโลกใหม่ เขาพูดอยู่แต่อย่างนี้วิญญาณนี้คิดวิญญาณนี้พูดวิญญาณนี้ตายวิญญาณนี้ไปเกิดในโลกใหม่ พระพุทธเจ้าภิกษุทั้งหลายก็ไปทูลถามไปทูลพระพุทธเจ้าว่าภิกษุองค์นี้มันพูดอย่างนี้ ท่านก็เรียกไปต่อว่าวิญญาณไหนของแกวิญญาณในธรรมวินัยนี้ในลัทธิพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นเพียงความรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเมื่อมีอารมณ์มากระทบนี่คือวิญญาณเพิ่งเกิดเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่มีอยู่ตลอดเวลานะเมื่อมีอารมณ์มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมานี่ก็เรียกว่าวิญญาณนี่เป็นเรื่องที่อื้อฉาวและรุนแรงมากแม้ในครั้งพุทธกาลและแม้ในขอบเขตของภิกษุที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเองก็มีเรื่องวิญญาณที่เข้าใจกันไม่ได้เป็นปัญหา In the Buddhist scriptures, in one of the discourses of the Buddha, it's recorded how one of the monks who had been staying with the Buddha had confused this issue of Vinyana. This one monk was named Tewata Putta. Putta, Kewata Putta. Putta. Putta ไม่ใช่พุทธะพุทธะพระพุทธเจ้าพุทธะลูก ครับ พุทธะเกวัตพุทธะ แต่ถ้าเขียนแบบฝรั่งก็พุทธะ which means son or child of Tewata. โอ้เกวัตตะชาวประมงเกวัตตะพุทธะ not Gewata, which means fisherman. So it means it means his name was Sati, the fisherman's son. This monk had the opinion or the understanding that just this Vinyana
speaks, or just this Vinyana thinks, speaks, and dies and then goes to be reborn somewhere else. He was going around saying this, that it's the Vinyana that thinks, that speaks, and that goes and gets reborn somewhere. The monks heard him saying this, and they went to talk to the Buddha. They reported this to the Buddha, and the Buddha called him in for a little talk and asked him, what is your understanding of Vinyana? And the monk told him. And the Buddha basically said, you've got it all wrong. In this teaching here, Vinyana is something that arises right here as a reaction to stimulus of the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Whenever there is a sense stimulus, there arises Vinyana. According to this monk, Vinyana was some everlasting thing that was always there. And this is directly this is directly against what the Buddha was teaching. So these were quite strong words of the Buddha to show that this monk had been living with the Buddha and had gotten such an important point completely wrong. And so it was a bit embarrassing for that monk, and he became very depressed. And this shows that even people living with the Buddha himself had trouble and could confuse this point of Vinyana. But what's very important is to see that Vinyana isn't some lasting substance as it's understood in just about everywhere. This is the common human understanding. But that Vinyana just arises. It's just this awareness that arises with the stimulation of the senses. ในคัมภีร์ทางศาสนาอันเก่าแก่ของพวกฮีบรูก่อนคริสต์หรือว่ากรีกก็ตามมันก็มีคำว่าสปิริตหรือคำว่าโซลใช้อยู่แม้เดี๋ยวนี้คำพูดของท่านทั้งหลายก็มีคำว่าสปิริตหรือโซลใช้อยู่เจ้าคำนี้มาเป็นวิญญาณในพุทธศาสนาไม่ได้ขอให้เข้าใจว่าวิญญาณคำนี้ทำให้เกิดปัญหามากในการศึกษาศาสนาหรือการทำความดับทุกข์แล้วมันก็เป็นที่ตั้งของความยึดถือมีวิญญาณเป็นตัวกูยึดถือเอามากๆเนี่ยจึงดับทุกข์ไม่ได้แล้ววิญญาณนี่หลอกตลอดเวลาเลยหลอกลวงตลอดเวลากลายเป็นสปิริตที่เป็นผีที่หลอกไม่ใช่เป็นโซลที่แท้จริงอะไรวิญญาณขันธ์จึงเป็นสิ่งที่จะต้องรู้ว่าให้เกิดปัญหาให้เกิดความทุกข์ด้วยเหมือนกัน This in many religions, just about all religions, such as the Hebrew religion that existed before Christianity, or you can find it in Greek philosophy, and all over the place you find talk or teaching about the spirit, the soul. And in fact, for most of you sitting here, there is probably this kind of an understanding of some belief in a self or in a spirit or soul of some kind. Everyone is free to think as they wish, but please don't bring that idea into Buddhism. Don't apply the word spirit or soul to the word Vinyana in Buddhism. Vinyana is merely the basic consciousness or awareness of sense objects that stimulate the sense organs. Now, if
because if we confuse this issue, it will be very, very difficult for us to ever understand religion. This whole question of Vinyana and all the very many interpretations given to it make it very difficult for us to really understand spirituality. And if we don't understand Vinyana correctly, then it is impossible to ever quench dukkha. We'll always be tormented by dukkha as long as we misunderstand Vinyana. If we take this Vinyana to be some kind of spirit, then it will be like a ghost which will keep haunting us, keep tormenting us. It's necessary, if we would like to free ourselves of dukkha, to understand, to find out what Vinyana really is, how it really works. But for most of the time, it's deceiving us, it's tricking us. And we're constantly taking Vinyana to be I, this quality of awareness that is with us right now. We're identifying with it for the most part as I see, I hear, I smell, I touch, I taste, I know. All this attaching to Vinyana is a very deep-rooted habit, and which turns Vinyana into an enemy. It makes Vinyana bite us, makes us suffer. ดังนั้นก็เป็นอย่างที่อาตมาขอร้องท่านทั้งหลายอย่างยิ่งว่าจงพยายามให้ดีที่สุดที่จะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ทั้งห้าถ้าไม่รู้จักขันธ์ทั้งห้าแล้วจะไม่มีทางที่จะศึกษาพุทธศาสนาอย่างถูกต้องหรือเข้าใจได้เพราะจะเอาขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวตนไปเสมอเป็นตัวตนบ้างเป็นของตนบ้างแล้วแต่กรณีบางทีเอารูปเป็นตัวตนหรือเป็นรูปเป็นของตนเวทนาเป็นตัวตนเวทนาเป็นของตนทั้งห้าอย่างเป็นตัวตนก็ได้เป็นของตนก็ได้ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่พุทธศาสนาคือไม่รู้จักขันธ์ห้าถ้ารู้จักขันธ์ห้าแล้วจะรู้จักว่ามันไม่ใช่ตนไปยึดถือเอาเป็นตัวตนเป็นของตนก็เกิดปัญหาหรือความทุกข์เรียกว่ามันกัดเอาไปยึดถือที่อะไรเป็นตัวตนเป็นของตนสิ่งนั้นมันจะกัดเอาจึงมีคำสรุปความว่าสังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา กล่าวโดยสรุปสั้นที่สุดแล้วความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ความทุกข์ทั้งหลายกี่อย่างทั้งหมดทั้งสิ้นสรุปอยู่ที่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นตัวตน So this is why I requested earlier that you try your best to know, to understand these five khandhas. If we don't understand the five khandhas, then there's no way that we can understand Buddhism. If we haven't gotten to know the five khandhas, Buddhism will always remain a mystery to us. So it's absolutely essential that we start to understand them. Otherwise, we'll keep taking them to be self, keep taking them to be I. Sometimes we cling to these five aggregates as I, and sometimes as mine. We cling to them as self or as belonging to self. So sometimes I am the body, or sometimes it's my body, or I am these feelings, sometimes it's my feelings, or I am the perceptions, sometimes it's my perceptions, like this. But whenever we regard any of these khandhas, any of these aggregates of life as I or mine, when we take them to be selves or belonging to self, like this, then it bites. It bites the mind. It inflicts dukkha on the mind. So it's crucial
to understand these five khandhas. If we really understand them, if we really see them as they are, we'll see that they are not self, that none of these khandhas or any combination of them or anything outside of them can be taken as I or mine. Only by knowing the khandhas thoroughly can we understand Buddhism. Until this happens, this will create endless problems for us. We'll keep grabbing onto these to various aspects of life as I or mine, and that will bite, and that turns life into our enemy. คำว่าอุปาทานอุปาดานะอุปาทานในพุทธศาสนามันเข้าใจยากอธิบายยากเข้าใจยาก แต่จะขอสรุปความสั้นๆให้เป็นการง่ายแก่ท่านทั้งหลายว่าอุปาทาน attachment นี่นะคือเรียกการสิ่งทั้งปวงด้วยอำนาจของอวิชชาเรียกการสิ่งนั้นสิ่งนี้ถึงด้วยอำนาจของอวิชชาอย่างนี้ก็เรียกว่า attachment อย่ามี attachment ในขันธ์ทั้งห้าความทุกข์ก็ไม่มีความทุกข์ทั้งหลายสรุปรวมอยู่ใน attachment ในขันธ์ทั้งห้า And so this is why the Buddha said Sankitena Pachupana Danakanta Dukkha. This was, the Buddha said, if we speak concisely, the five aggregates that are attached to are the essence of dukkha. In short, all dukkha comes down to these five aggregates when we cling to them. So this means that the essence of dukkha is attachment, or the Pali word is upadhana. Whenever there is upadhana in any of these five functions of life, then there will be dukkha. He used the word the pancha, which means five, upadhana khandha, the aggregates of clinging, or these aggregates that are clung to, attached to. This is the essence of all dukkha. Sankitena Bachupadana Khandha Dukkha. All dukkha comes down to these five khandhas that are clung to. So the key word here is the word upadana. It's not so much the aggregates themselves, but this upadana. And in Buddhism, this can be a tricky word to understand. So we'll give of the best definition we can of it. Upadana is to regard something according to the power or of ignorance, or whenever regarding something under the influence of ignorance, that will be attachment, that regarding things through ignorance. This is attachment, and as soon as there is this regarding things ignorantly, foolishly, stupidly, then there must be dukkha. เรื่องทุกขอริยสัจยังไม่จบเวลาจบมันขอยุติไว้พูดวันพรุ่งนี้ต่อไป The matter of the dukkha Ariya Sacca, the noble truth of dukkha, isn't finished yet, but the time is up. So we'll continue tomorrow.